Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy z kolejnym przekazem wiadomość od tej osoby, którą macie w serduchu, na myśli, z którymi macie kontaktu. Milenka myśli, jak popistować. No i tak, tego dzieciaka kocham, mimo że mnie gryzie. Czekajcie, coś wypadło. Pasujemy jeszcze raz. Tak jak Jacusia, tak? Normalny piesek, no trudno. A, gryzie mnie Milenka dlatego, że uwierzcie mi, że nie lubi się ani przytulać. Ja jak Jacusia miałam od małego i teraz też to tak. I lubię pieskowi buziaka dać, słuchajcie, lubię mu zrobić delikatnie pieszczotę, lubię go przytulić. A Milena tego nie lubi, bo jest taki piesk takiej dziwnej rasy jest, mi się wydaje. I powiem Wam szczerze, że to mnie zaczyna trochę przerażać, bo dzieci przeważnie lubią przytulać i się kłaść na te psy. A Milenka no, tego nie lubi, muszę ją teraz tego, słuchajcie, nauczyć i żeby to polubiła lepiej, jak ma z nami zostać, bo mnie to przeraża troszeczkę. Jak widzicie, nie wiem, widać w nosa mnie nawet zagryzła, bo ją przytulałam, ała, i wszystko, i uwierzcie mi, że po prostu pogryzła mnie. Delikatnie za nosa mnie złapała. No Milenka no, jest takim pieskiem słodkim, ale tego po prostu nie, no, ja mam z tym katarem. Po prostu, wiecie, ma po prostu taką fazę nasza kochana Milenka, że ona nie lubi przytulania buziaków, nic. A ja lubię, no to mam tu ten pies, no nie wiem. Mam nadzieję, że ten piesek to polubi, bo dziwnie będzie się przestawić. Dobra, lecimy z wiadomościami. Myślcie sobie o tej osobie, co chcesz jemu, jej powiedzieć w tej chwili osobie, która od ciebie pyta. Mów miało, poczekajcie, mi tu wypadło. Daj mi ten kota. Nie ruszaj tego, nie ruszaj. Już Milenka się zafascynowała tym, co wypadła. Dobra. Moje kochane dzieciaczki futerkowe. Co chcesz jemu jej powiedzieć w tej chwili? Wiadomość od osoby, która o ciebie pyta. Co chcesz jemu jej powiedzieć w tej... No wiecie co? W tej chwili. Co chcesz jemu jej powiedzieć w tej chwili? Co chcesz jemu jej powiedzieć w tej... W tej chwili? Czy jest jeszcze już tak na odchodne? Na odchodne, dobra, na odchodne. Co chcesz jemu jej powiedzieć w tej chwili? Czy już nie ma, dobra. No i zobaczcie, znowu pół wiadomości nam wypadało dobrych. No to lecimy, słuchajcie, z przekazami. Co te osoby, słuchajcie, o które pytacie, z którymi macie kontaktu, macie na myśli, chcę Wam powiedzieć na chwilę obecną. Martwię się o Ciebie. Otwórz się w końcu, a nie zamykasz się na okrągło w sobie, nie dopuszczasz do swojego życia nikogo. Kręcisz mnie. Jestem w końcu szczęśliwa, szczęśliwa. Ta prawda, to prawda, że mnie zdradzałeś, zdradzałaś, zdradzasz. Mam wobec Ciebie poważne plany. Obawiam się, czy Twoja rodzina przyjaciele mnie polubią. Jeśli jestem szczęśliwy, szczęśliwa, gdy jesteś przy mnie, widzę, jak się uśmiechasz. Zablokowałam się na chwilę. Ja też to czuję, uwierz mi. Mam do Ciebie duży żal. To samo, co Ty czujesz. Chcę z Tobą spędzić resztę życia. Niedługo spędzimy fajnie czas razem. Niespodzianka. Powiem Ci całą prawdę. Nie te lata na huśtawki. Jeśli nie wiesz, czego chcesz, to ja od Ciebie odchodzę, bo ja wiem, czego chcę, idę na całość. Staję się lepszą wersją i lepszą osobą dla samej siebie, dla samego siebie. Teraz doceniam swoją prawdziwą wartość. Chcę się z Tobą zestarzyć, założyć rodzinę. Klamka zapadła. Pragnę Cię. Wybacz mi. Kiedy będziesz miała swoje zdanie? Podglądam Cię w internecie, wypytuję znajomych o Ciebie. Nie baw się moimi uczuciami, bo kiedyś ktoś pobawi się Twoimi, zobaczysz, jak to dobrze. Jak ja się czułam. Nie mogę znieść Twoich dziwnych słów i Twojego traktowania, zachowania niedojrzałego. Byłam nieszczęśliwa, nieszczęśliwy z Tobą. Wpadłaś mi w oko. Nie możemy być razem. Nie reaguję, jak ktoś wspomina o Tobie. Poczekam na Ciebie, bo warto. Marzyła mi się stabilizacja, no i marzenie się spełniło. Pracuj nad emocjami, tęsknię za Tobą. Nie mogę bez Ciebie żyć. Czas leczy rany, ale zostaje blizny. Nie walczę o kogoś, kto nie walczy o mnie. Nie pozwolę Ci skrzywdzić, nie ufam już Ci. Czekałam na Ciebie, czekałam całe życie.
Dziękuję za cenne lekcje. Dużo mi to dało do myślenia, nauczyło. Z jednej strony Ci kocham, z drugiej Ci nienawidzę. To, co powtarzałam w którymś czytaniu, to jest najgorsze, co może, słuchajcie, być. Nie, nic się nie zmieniło. Zmieniłeś. Wszystko o Tobie wiem. Mega mnie, znowu osoba trzecia, wszystko o Tobie wiem. Mega mnie zraniłeś. Zaraz wracam. Jestem zazdrosny, tak wiem. Zazdrosna, tak wiem, że masz to gdzieś. Nie ufam już Ci. Kawa na ławę. Krótka piłka. Jesteś już cieniem i wspomnieniem. Zraniłam Ci celowo, żebyś poczuła, jak ja się czuję. Czułam. Zastanawiam się, jak ta znajomość się dalej potoczy. Zdradzam Ci tak samo, jak Ty mnie zdradzasz. O dziwne, ta osoba mówi, że Was zdradza. A ja powiem Wam szczerze, fizycznej tu zdrady nie czuję, tak? Takie coś się, słuchajcie, czuję, jak się czyta czy coś, ja to nie czuję. Albo Was robi w kulki, żeby Was zbudzić zazdrość i Wam pokazać, że jesteście pępkiem świata. Albo po prostu Was zdradza przez pisanie. No to jest dwóch jedno. Jestem nieobecna, nieobecny, bo myślami jestem przy Tobie. Nie pasujemy do siebie. Koniec naszej znajomości. Zaryzykuję i się odezwę. Przestań mi robić mętlik. Zaufaj mi w końcu. No o tym właśnie mówię. Kocham swoje życie. Wiem, czego chcę, więc idę na całość. Szanuję się na tyle, że jeśli mnie nie szanujesz, nie wiesz, czego chcesz, to od Ciebie odchodzę. Rzucam się w wir pracy, by osiągnąć poprzeczki wysokiej marzenia, które sobie postawiam. Zależy mi na Tobie. Pracuję nad swoją przyszłością. Brakuje mi bliskości Ciebie. Moje marzenia się w końcu spełniają. Czego Ty ode mnie chcesz? Wyjaśnij mi całą prawdę, o co chodziło innym. Chcę Cię pocałować, przytulić na zgodę. Przeznaczenia nie oszukasz. Masz być moja, mój to będziesz. Kłamstwo boli, pamiętaj. Kiedyś się przekonasz i przyjedziesz. Jestem już osobą szczęśliwą. Jesteś cudowną osobą. Nie wiem, czy na Ciebie zasługuję. Trudno będzie mi się przed Tobą otworzyć, bo mnie zamykasz. Przejdź do konkretów, a nie. Nie wiesz, o czym gadać. Nie sprawdzaj mnie. Czemu mnie nie szanujesz? Zmieniam się. Czytasz w moich myślach. Mam duże poprzeczki, wymagania. Nie wiem, czy sprostam Twoim wymaganiom. Pamiętajcie, jest coś takiego jak intuicja męska, damska. Czasami się myli, ale mało kiedy się myli. Także zaufajcie swojej intuicji, kochani. Twoje zachowanie mi odpycha od siebie. Niedojrzałe. Nic się nie dzieje bez przyczyny, pamiętaj. Zgubiłem się na chwilę. Obawiam się, że ta znajomość prowadzi donikąd. Zróbmy to. Planuję macierzyństwo. Zastanawiam się, co będzie dalej. Nie uciekaj przed problemami, stawiaj czoła. Nie rób huśtawki emocjonalnej. To najgorsze, co może być. Wybieram nowy rozdział. I stabilizację. Dziękuję, że mnie olałeś dla kogoś innego. Daj mi dobre słowo, wróci do Ciebie. Szanuj innych. Rób tak, żeby inni szanowali Ciebie. Co Ty w sobie masz, że mnie do Ciebie ciągnie? O, słuchajcie. Zawsze możesz na mnie liczyć. Ciekawisz mnie. Moje złamane serce się w końcu skleja w kawałki i do kupy w całość. Karma wraca, pamiętaj. Nie mogłem pozwolić, żebyś się do mnie zbliżyła, bo czułem, że nie jesteś na to gotowy. Czuję Twoje intencje. Łatwo. Nie wracaj do tego, co było. Zajmij się budowaniem przyszłości nowej. To jest to prawda, że jeśli wracać, to po prostu Wy nic nie zbudujecie. Będzie Was cały czas blokowało. Ktoś powiedział mi coś o Tobie, co mi otworzyło oczy. Nie szukam miłości na chwilę, lecz na stałe. Nie odezwę się wcale. Pamiętaj, będziesz chciała pogadać, pomogę Ci, nawet za to, jak się odzywasz. Zaczynam nas rozumieć, weź się w końcu za poważne życie i stabilizacja, nie marudzisz. Będę Cię motywował codziennie do działania. Wkurzasz mnie, ale i tak Cię kocham. Rozpiera mnie ego w tej chwili i duma. Czuję, że ta znajomość się rozpada. Szczera rozmowa oko w oko. Gdy nie robisz mi mętliku, jestem bardziej spokojna. Jestem już inną osobą. Straciłem głowę na chwilę. Cieszę się życiem, bo jest piękne i kruche.
Zostałem zraniony tyle razy, że nie potrafię tego zliczyć. Dość pustych słów i obietnic rzuconych na wiatr. Naucz się pokazywać uczuć i emocje, nie zamykasz się w sobie, gdy ci się powinien noga. Sytuacja, widzę, że wymknęła się spod kontroli. Czuję, że się odsuwamy do siebie, bo nie jesteś gotowa, gotowy na stworzenie stabilizacji. W tej chwili mnie to nie obchodziło. Zapamiętaj, mno się nie bawi. Przy tobie wszystko ma sens. Chcę z tobą założyć rodzinę, spędzić całe życie. Nie ma tak łatwo ze mną. Serio się bawiłeś, bawiłaś moimi uczuciami nieładnie. Jesteś moją bratnią duszą. Planuję w tej chwili ślub. Nie mamy już szans. Daj się na spokój. Zostaw przyjaźń. Podjęłam decyzję, której ty nie potrafiłaś podjąć. Czuję, że odchodzimy od siebie. Bardzo ci mocno kocham i tęsknię. Pamiętaj. Zawsze będziesz w moich myślach. Robię ci na złość. Mam strach przed zranieniem. Podjęłaś decyzję. Nie masz odwrotu. Twoja miłość jest jak narkotyk. Mam nadzieję, że mi wybaczysz. Nie wybaczę ci tego nigdy. Zostaw mnie w spokoju. Słowa bardziej bolą niż pięść. Pamiętaj. Ciężko jest o tobie zapomnieć. Jestem przerażona twoim zachowaniem. Czułem się samotny, samotna w tej znajomości. Nie jestem zadowolona z tego, co dzieje się między nami. Wolę zgodę. No ale jak uważasz? Chcę z tobą spędzić całe życie. Nie mogę uwierzyć w twoją dziwną zmianę. Co cię do tego skłoniło? Nie wchodzi w moje życie. W innych zajmie się swoim. Jesteś dla mnie idealna, idealna. Uleczmy to znajomość, bo to jest męczące i toksyczne. Masz dziecinne, masz wspaniałe, dobre serce. Zostaje przyjaźń. Na miłość już jest za późno do uratowania. Przygięłaś tamtego dnia. Mega mnie to bolało. Nie mogę patrzeć, jak jesteś smutny. Mam niespodziankę dla ciebie. Musisz się dobrze starać, żeby uratować to przyjaźń. Czuję się w tej chwili szczęśliwy. Wiem, w końcu wiem, na czym stoję. Dziękuję ci za podjęcie decyzji wyboru. Wygarnę ci kiedyś te uczucia i emocje, co mnie nurtują. Przyjdzie czas i coś we mnie pęknie. Pięknie kłamałaś, że ci zależy. Wiesz, czego chcesz. Mam mętlik przez ciebie, bo się odzywasz. Zniszcz swoje ego i dumę. Nie żyj w iluzji, ruszaj naprzód. Weź się w garść, spełnię swoje marzenia. Czemu mnie nie zauważałeś? Nie zauważałaś? Rozwijam swoje pasje i hobby. To sprawia mi duży uśmiech. Muszę sobie wszystko przemyśleć i poukładać. Nie chcę, żeby uczucia do ciebie wróciły, bo jestem szczęśliwa teraz. Nie można czekać na kogo całą wieczność, mimo że mnie to bolało, ruszam naprzód. Drobna wpadka się w moim życiu zdarzyła. Jesteśmy bratnimi duszami, bliźniaczymi płomieniami. Będziemy znowu razem w przyjaźni przynajmniej. Będę walczyła o to przyjaźń. Dziękuję za cenne lekcje, wyciągnę wnioski. Udowodnij, że ci zależy nie tylko słowami, lecz czynami na tej przyjaźni. Nie rób mętliku, bo uczucia wracają, a tego nie chcę. W końcu się uśmiecham. Chcę być tylko osobą szczęśliwą. Brak mi ciebie, ale chcę o tobie zapomnieć. Ty tylko robisz maski na tą znajomość. Przeznaczenia nie oszukasz. Dlatego musimy siebie unikać. Masz być mój, to będziesz. Masz być moja, to będziesz. Nie jestem pewna, jak podjąć decyzję. Żałuję, że cię poznałam. Czuję się radosna w nowej znajomości z kimś innym. Nigdy się nie poddawaj. Nie byłem na ciebie gotowy. Pragnę cię, więc idę po ciebie. Będziemy znowu razem. Pamiętaj, że życie nie jest usłane różami. Nikt nie jest idealny. Podeszłeś bliżej niż czykolwiek inny. Jesteśmy bardziej do siebie podobni, niż nam się wydaje. Przestań słuchać innych. Zacznij słuchać swojego serca i rozumu. Mega mnie zraniły twoje słowa. Mamy dużo spraw do wyjaśnienia, nieporozumień. Nigdy ci nie zdradzę. Nie sądziłam, że tak można mocno kogoś kochać. Zawiodłeś mnie znowu. Jestem zazdrosna o ciebie, chociaż udaję, że mi nie zależy. Jeśli jesteśmy sobie pisani, będziemy ze względu na przeznaczenie. Kocham cię z całego serca, z całej duszy. Jak możemy dokonać pozytywnej zmiany? W końcu jestem szczęśliwa, nareszcie. Jesteś moją jedyną połówką na całe życie, teraz to wiem. Pokochaj samego siebie, wtedy pokochasz inne. Zapomnij o mnie. Mam do ciebie wielki ból. Podjęłam wybór. Jak dojrzała osoba. Za mocno cię kocham. Chcę zgody.
i przyjaźni z Tobą. Następnym razem posłucham swojej intuicji. Serce pęka mi na pół. Kłamstwo było łatwiejsze niż powiedzenie prawdy. Masz piękny bezwłokój i fajny uśmiech. Jestem zły, zła na Ciebie. Mało się starasz. Potrzebuję Twojej bliskości, czułości, nie Twojego szmalu. Będziesz super żoną, mężem w przyszłości. Ojcem, matko. Zakończam to przyjaźń. Przepraszam, że się odsunęłam od Ciebie, ale musiałam, bo czułam, że nie jesteś gotowy, a nie chciałam bardziej wkręcać, żeby mnie bolało. Jest duża różnica wiekowa i inne poglądy. Klamka zapadła, nie masz odwrotu. Będziesz super mamą, tato. Mężem, żoną w przyszłości. Nie rozumiem Cię. Wróć do mnie. W tamtej znajomości czułam się jak opcja zapasowania, jak Twój priorytet. Będziemy szczęśliwi. Po prostu to nie był czas dla nas. Biorę za to, co oswoiłam odpowiedzialność, tak robię dojrzali ludzie, imponujesz mi, mam lęki do tej relacji znajomości, chcę szukać w innej osoby, która mieszała, daję Ci znaki, a Ty je olewasz, nie mogę się skupić przez Ciebie, zacznij ufać sobie, a nie słuchasz głupot innych, nigdy w siebie nie wątp, pamiętaj, trawa tam nie była taka zielona, jak inni mówili, co? Nigdy w siebie nie wątp, pamiętaj, znowu zobaczcie, macie to samo dwa razy, poczekam na Ciebie, bo warto, chyba mnie wzięło do Ciebie, chcę z Tobą się opiekować. Jestem szczęśliwa, trzymajcie się, cześć!